Nagaland TV Nagamese Roundup Samachar te sab manu ke swagat kuri ase. Ami Chipen Khung, itia news headlines khan age sai lobo. Union Minister Kiren Rijiju ek din karne Nagaland te aha homoi Union Budget 2022-23 opor kotha pak kurise. Minister koise budget pra North East aro Nagaland ke bishi modot dibo aro state cabinet ke budget to bhal ke chulai kena vikas aro budli anibole janaise. Nagaland advisors Bongao Konyak aro Mero Yokha majote chupa chupi WhatsApp chat screenshot viral hoi kena jai ase. Screenshot te Bongao Konyak pra Mero Yokha ke tai laga candidate to civil engineering te lecturer appoint kuribole koi thakise. Rising People's Party pra press conference te janaise Technical Education Department pra November 26, 2021 te kunuba post advertise kura te post pra bishi candidates ke appoint kuri kena ase. RPP pra TET ke hera pheri kura laga ilzam lagai kena ase. Khermohol Colony Dimapur pra ekta chor ke dhura piche te jankari paise, tai Dimapur sheher te gari parts chor kura gang laga member ekta ase. West Police Station Dimapur pra gang laga kam aro aha ja opor janch kuri ase. Itia samachar khan details pra janai dibo. Minister of Law and Justice Kiren Rijiju pra Nagaland te aha homoi Dimapur pra press conference ekta te Central Sorkar laga budget 2022-23 opor te kotha pak kurise. Sob manu pra suku rakhi thaka budget to minister pra media khan ke janaise. Aru Prime Minister Modi pra Indians aru North East manu khan opor morom aru dhyan dia bi janaise. Etu budget to kiman bhal hobo Indians khan karone? Budget to dhun aru amir manu khan karone faida hobo na dukhiya garib khan karone aram hobo? Ami khan budget 2022-23 to minister laga mukh pra huni lobo. Pura India laga suku Central Sorkar budget 2022-23 upor rakhi ase. Atmanirbhar budget to sob Indians upor dhyan di kena banaise. PM Divine budget pra 78,040 crore di kena ase North Eastern states khan te vikas anibole. Budget pra North Eastern states te telecom sector bi budli kuribole manzil ase. Minister of Law and Justice Kiren Rijiju pra Dimapur, Nagaland te press conference homoi Central Sorkar laga budget 2022-23 opor kotha pak kurise. Minister janaise, etu sal budget to sob manu karone bhal aru aram ase, aru sob Indians pra khushi pra swikar kurise. Minister koise, budget 2022-23 pra desh aru states khan nijor opor khara kuribole barawa dibo. On the floor of Lok Sabha, we have witnessed the budget. The whole country had welcomed the budget. All different sectors had wholeheartedly appreciated and welcomed the budget, including the business community and the stock markets. People in the remote areas also felt, those who have witnessed the budget presentation, that the budget has brought many things for every section of the society. What is the change we have seen when Narendra Modi ji took over as the Prime Minister of this country is the budget is focused not only for the business community and the corporate, but budget is focused for the most common people living in the remotest parts of our country. So here it is very relevant for the northeastern states. First of all, this budget is termed as Atmanirbhar ka budget. This is a self-reliant budget. This budget will ensure that we become self-sufficient. We will not rely on the imports and the supports from outside India or outside our own states. Every state, region, and the country as a whole will be strengthened to the core in different sectors. Minister Rijiju pra koise, Prime Minister Modi pra North Eastern states khan opor bishi dhyan aru morom ase. Etu budget te PM Modi sorkar para North Eastern states khan karone 78,040 crore di kena ase, aru states khan te kishim kishim Vishwas, Vikas aru Budli anibole manzil rakhi ase. Minister koise, sorkar laga dusra yojana te North Eastern states shamil nathaka khan sob etu budget te shamil ase. Minister pra North Eastern states khan etu budget to bhal pra chulai kena nijor states te vikas aru budli anibole anurodh kurishe. Now, for the first time, a provision is inserted in the budget that North Eastern region is a very unique. It has its own difficulties and challenges. All the sectors are dealt by different ministries and departments. But a separate PM's Devine, this is created for the purpose of funding the gaps, taking care of those things which are not included in any of the schemes or provisions. Because in Northeast there are many things which are not part of the budget. Prime Minister doesn't want to leave any gap for Northeast. So PM Devine program, which will be implemented by North Eastern Council, which is chaired by the Honorable Home Minister, initial budgetary allocation of 1500 crore has been allocated. Now, this 1500 crore is the initial amount. Nagaland should take maximum benefit out of this PM Devine. This can include anything, especially infrastructure or creating some permanent assets in a far-flung areas. So this PM Devine will be a blessing for the entire northeastern region. This year, for northeastern region, the total allocation is 78,040 crore. Minister pra North East laga kinar kinar jaga khan te telecom laga dikdari opor bi bhal khobor dishe. Etu bar budget pra North East te telecom services te bhal budli anibole manzil rakhi ase. Sorkar pra jaruri jaga khan te 4G towers uthai dibo aru North East manu khan laga dukh sukh to bhal kuri dibo. Thereafter, we have issues with regards to telecom. Now, wherever I go to rural areas, one of the first complaint I receive is we don't have proper 4G network. Now we are talking about 5G, which Finance Minister has already announced that we are starting 5G from this year. Now, 4G network in northeastern region, in the far-flung areas, have been a challenge because I have faced it. So this time, we are going to erect the towers. Now the cable tension will not be there. So all the remote areas will be provided with 4G network by erecting the towers. So the towers will be raised in all strategic and all important locations across the difficult remote areas of northeastern region. So this will be a major shift for all of us in terms of getting proper network, because Prime Minister had launched the Digital India. Now, Digital India will not be successful unless we provide the top class network. That is why this comprehensive step has been initiated. Budget 2022-23 to North Eastern states khan karone bishi khas ekta ase. PM Modi pra North East opor dhyan di kena kam kuri thaka to saf dikhi pai ase. Kintu sawal to North East aru Nagaland sorkar to budget kinika tarika pra chulai kena state te budli anibo? Alag sal te bi budget kiman paile bi Nagaland te vikas to bishi kumti aru aste ase. Etu bar Rio sorkar opor vikas aru budli karone bharosa rakhibo paribo? News Desk, Nagaland TV. Aru ekta bishi dangor aru jhamela khobor ahi kena ase. Rising People's Party pra advisor for data Bonghao Konyak aru advisor for Technical Education Department Meto Yhokha laga chupa chupi WhatsApp chat screenshot di kena ase. Etu WhatsApp chat te Bonghao Konyak pra tai laga candidate K Angi Konyak ke civil engineering te lecturer appoint kuribole Meto Yhokha ke kotha tai ke koi thaka dikhi paise WhatsApp screenshot te. Konyak pra Yhokha ke khata message ekta pathaise, "Kindly appoint him, my candidate," koi kena. Aru K Angi Konyak laga naam to likhi kena dise. pura Nagaland pra dikhi pa nishina K Angi Konyak laga naam toh 10th February 2022 te Technical Education Department laga selected candidates list te waiting te thakishe. Etu WhatsApp chat toh Meto Yhokha pra department officials logo patha samay galti pra wrong WhatsApp group te pathai kena viral hoi jai ase. Rising People's Party pra joa sal November 26 te 16 post lecturers laga, eight post demonstrators aro three post multitasking staff karne Technical Education Department pra exam conduct kura toh right authority nohoi aro enika exams toh NPSC pra conduct kuribo lage koi kena janaishe. Rising People's Party pra bishi bar etu exam toh TET pra conduct nakuribi koishe, kintu TET pra etu exam toh conduct kuri ase. Rising People's Party pra MLA bhitor te candidates khan ke backdoor appointment kura laga evidence bi ase koishe. RPP pra tai khan laga hath te data laga advisor Ponghao Konyak aru Technical Education Department advisor Meto Yhokha, tai duijon "Kindly appoint him my candidate" koi kena WhatsApp chat te pata leak hua toh tai khan dikhi paishe aro janta khan ke dikhai dishe. Aro etu ekla nohoi kena Ponghao Konyak pra WhatsApp te candidate laga naam bi pathai kena appoint kuri dibi koi kena mangi thaka dikhi paishe. Results ola samay te naam ase koi kena bi janaishe Technical Education Department laga list te. Rising People's Party pra Technical Education Department etu exam rakha toh backdoor appointment karne rakhishe aro etu toh cancel kuribo lage koi kena janaishe. Rising People's Party pra aro bi press conference rakhi kena tinta points janaishe. Ahibi ami khan etu laga khobor khan huni sabo. Basically, mohan laga demand tu enika ase. Department of Technical Education, tai khan exam conduct kura tu illegal ase. Tai khan 7 to 9th February te tai khan interview luishe for the post of lecturer and demonstrator. To itu at least tai khan 16 post of lecturer, eight post of demonstrator. Etu tai khan written exam bi luishe aro interview bi luishe. To moi khan RPP khan tu bar bar koi ase, it is illegal. Aro etu tu NPSC khan para conduct kuribo lage. Department of Technical Education tu, it is not the right authority to conduct these exams. Moi etu bar bar press release bi di kena ase, moi etu hala kuri kena ase. Hoile bi anyway, the Department of Technical Education, they went ahead with the exam. Aru ki hoise in the meantime, moi khan ekta WhatsApp conversation moi khan paise, aru WhatsApp conversation te moi khan laga advisor, Honorable MLA duta la advisor Ponghao Konyak, tai Meto Yhokha, advisor Technical Education ke tai SMS, sorry, WhatsApp pathaise, "Kindly appoint him my candidate," koi kena ekta naam pathaise. Dimapur Kherem Hall Churches Colony te chor ekta thurishe aro chor toh 17 sal laga ase. Nagaland TV pra spot te jai kena jani bole punchishe. Aro tate jani paishe etu chor thura toh ekta gang laga member thakishe. Aro etu gang toh tin char moina pra garage khan te ahi kena gari laga parts khan chor kuri ase. Etu huni kena garage te kam kura manu khan lokai kena rati te thakishe aro phujor 3 baji nishina te chor ke thurishe. Etu case laga upor te West Thana Dimapur pra janch kuri ase. Churches Colony Dimapur Council member pra koishe gang members tinta toh Lama Busti Karbi Anglong pra ase, kunba Purana Bazar aro kunba toh New Market pra ase koishe. Etu laga upor te gari laga parts khan kina asli dealer Marwari Malik toh Balijan laga ase. Janibo parishe gang members khan toh drugs bi khai aro substance abuse khan bi kurie enika kam bia kam kura homoi te. Char chor thuria laga hat pra sunflower drugs aro syringe bi paishe aro khobor hisab te tai khan bi din bhor ghor ja bagan te thake aro rati khan te bahar ulai kena tai khan chori kam kuri koi kena janaishe. Aji ja tu na, etu garage manu para koa tu 2-3 months para enka hoise koise. To one of our garage manu owners 2-3 months para tai gari te humai ase, etu dhuribole karne. To aji morning te early hours te tai thik humai thakam te awaz huni thakise. To utha time te tina para jump mar thakise. To jump maram tahan thik dhuribo parise. To dhuribo para tu to ekjon to polaise jump marne to. To ekjon dhurise. Ekjon Naga chokra thakise. To ami khan dhura to investigate kura to tahan choijon satjon gang ase koise. To nam sam to ami khan sob loise. Enka tala pocket check kore sunflower khan khai koise. Ki drugs kiba ase. Injection khan paise tala pocket te. To ami khan para upai nai, according to law ki hisab jabo kone. Aru ami khan to jabo koile bi, ami khan la area to dhurle bi to dusra area to ami khan to jurisdiction cross kuribo napare. To best mane law te hand over kura bhal ase kone West PS te contact kurise. Police khan aise, dhurise, enka jane ami khan FIR file kuri dise. Details khan tahan ita inquiry kuri ase. To itu Assam laga tea estate aru Nagaland border LRC colony te sham 5 baji te ekta bacha ke paise. Bacha tu Naga manu ase koi kena khobor janaise. Bacha tu bishi chutu ase aru kotha bi bhal pra kobole napari kena ase. Bacha ke pa manu pra bacha ke West Thana laga Child Helpline te loi jaise. Bacha ke china jana manu khan thakise koile tu West Thana laga contact number 7085055034 te contact kuribi koi kena janaise. Lahorijan te Thursday rati 11 baji, 11 baji adha nishina te gari nishan accident hoise aro ekta laga mot hoise. Khobor pa hisab te gari te duita maiki aro ekta mota thakishe aro hadsa te gari toh jai kena park kuri kena thakia truck te mari dishe aro maiki ekta toh jaga te pra mot hoise. Tinjun toh bishi bia pra jokhom hoi kena ase. Nishan gari toh bishi bia hoise aro tala truck laga bi piche te bia hoi jai dishe. Hadsa laga opor te etia bi jankari khan jai ase. वो माइकी तो मर गया ना क्या? Aro dusra khobor te Patkai Christian College laga bridge pra ekta Mahindra Thar gari accident hoise Saturday bhujor te. Khobor pa hisab te gari te charjun thakishe, charjun majo te ekta mot hoise aro tinjun toh bia pra jokhom hoi kena ase. Gari toh bridge niche te girishe aro halat dikhi pa toh ekdam bia pra chapta hoise. Accident laga karan toh etia bi janch kuri ase. Sangtam Dila Busti te Saturday din marketing building Azike koi kena ekta khulai dishe. Etu marketing building toh bosti manu khan laga tai khan dur jaga te sobji aro saman khan kinibole najabo nimite aro unemployment toh hatai dibole bana laga ase koi kena janaishe. Marketing building toh Moatoshi Longkumer, MLA, Government of Nagaland pra unveil kurishe aro inaugurate kurishe. Longkumer pra Naga jati khan ke business, entrepreneurship aro kheti bari te mon dibole bi anurodh kurishe. Yes, as I've just spoken in my speech, Nagas, we need to improve our economy. If we continue with the present trend, we'll become slaves of others. Therefore, we have to understand how to save money also. If we earn in daily 100 bucks, we should try to save 50 bucks, then utilize the rest for the sustenance. In such manners, we have to learn the art of doing business also. So I would encourage every Nagas to start your own business. And as I've said earlier, we should go back to agriculture. Etu ama khan etu Sangtam Tila bosti etu 1951 etu. Mongso, mas aru dudh laga products khan ke demands bishi ase, hoile bi Nagaland Pradesh to etu khan banabole dikdari samna kuri ase. Nagaland State Focus Paper 2022-23 to NABARD pra release kurise, Nagaland ke animal husbandry sector te potential dikha nimite. SFP pra koise livestock sector development to sob manu kuribo pare aru sustainable agriculture system ulabole bi paribo Pradesh te. State Department of Animal Husbandry and Veterinary Services 2018 to 2020 sample survey report loa pichete paper pra janaise 1219.70 crore kimat laga mongso, mas aru anda lagia de Nagaland to khali 43.35% hi produce kuri aru 56.65 to nuksan khai ase. Directorate of Industries and Commerce, Government of Nagaland pra National Handloom Development Program laga under te National Handloom Expo, My Handloom, My Pride koi kena expo to 1st pra 15th March 2022 Handloom Haat, Janpath, New Delhi te lobole janaise. Office of the Development Commissioner for Handlooms, Ministry of Textiles, Government of India pra sponsor kuria etu expo te Directorate of Industries and Commerce pra cooperative societies, NGOs, apex societies, SHGs khan pra interest candidate khan ke hissa lobole invite kurise. Events te stalls to free of cost hobo aru TS, TADA khan freight charges aru sob exhibitors stalls ke dibo koi kena janaise. Imphal East District te Friday din National People's Party laga worker ekta laga ghor osor te low intensity bomb phutai dishe. Etu hadsa toh rati 8 baji te hoise. Superintendent of Police Imphal East Maharabam Pradip Singh pra etu hadsa laga khobor janaise aru etia tak kon bi jokhom hua nai koi kena khobor dishe. Central Nagaland Tribes Council laga executives aru legislators khan Dimapur Hotel Acacia te log kuri kena meeting ekta loise Friday din. Etu meeting te CNTC Legislators Forum bi form kura address kurishe. Etu meet thakia laga opor te Deputy Chief Minister Y Patton pra tweet te koise, legislators khan bishi ahi kena milia toh Naga manu khan laga bhabna khan bhal pra support kuribo paribo aru society te sob manu mili kena thakibo paribo. Minister Temjen Imna Along pra council member laga opor te khushi janaise aru Naga society te development anibo nimite eki logote bhal pra mili kena kam kuribo koise. Nagaland TV Nagamese Roundup samachar yate pra samapt kuri ase. Ami Chipen Khung, dhanyabad.